abur cuburlardan götüreyim de çocuklar birazcık yesin. Şu abur cuburları getireyim de odalara koyayım. Çocuklar uyumuş. Doğa, Meryem'le Asel uyumuşlar. Neyse ben de şuraya koyayım bari abur cuburları da. Gideyim de işimi yapayım o zaman. Doğa, benim burnum bir koku geliyor. Seninle geliyor mu? Kalk. Evet. Etrafa bakalım. Bir annenin abur cubur bıraktı. Doğa, gördün mü? Annem bize ne bırakmış? Hadi gel bunları yiyelim. Evet. Hadi gel.